babai sinilai mani pula to Facebook tin sinilai kya simani parbo Facebook ti text ro khaile kya gaban pare asta asta text ro khai close friend rong lagi gaban parbo number na lagi ta number naman parbo text ro khaile kya khaite sang babai ha keno relation ngo phale kata asta asta 5 minute parbo prai 5 minute parbo sang asta asta ko ros lagi tunti ro ko ros lagi kisah bisa SMS ro khaile kya gaban parbo prai 1-1.5 বছর হয় sang ko ros lagi babai samani parbo mas khane o sang babai kono kok salai liya kok samane kok salai liya ban parbo bana number na blog ko toni rekha blog ko tomani parbo prai 4-5 mas hai pro blog ko tajak bani number no ngabuni parbo sang hai Facebook malai phika malai ya hai text hai phika text hai dol hisabai nai text salai tongai sinai nei boni jo saka ngamui nglakya amani parbo chung dol hisabai ni text ro khai dalai tongai kata ngabuni parbo bo text khaite namo to an blog to jak to bani tongo agi phono prai 4-5 mas hai blog to jak blog to khulu gya ngabuni parbo chung WhatsApp ti bai Facebook ti simi hanya simi je text ro khai tongai ta amni nang babai sak bai thang mala malai ang babai kono sak bak thai malai mabo grai numu nolai ko babai जा सुदु फुन्दै किसिमसे कक सलाइका भिडियो कम लखे सलाइका सुनुदा amni ke sak bai thang babai kun malai ma gere साबा खं बाय कोन देखो सुन कोन खायाको ke tamni bagai no bo boni gachen hai ke ba tabu boni je buma buka boni buta song no yesi sulito ba nin bagai mamla khlaijak mo hero tamni bagai bo bhai kok do tui nai no rok kuno bo bhai kok rok salai nai jemon no am hai saga bo ro abo to ang buta sak himalaya borok ang to kono abo hai samo bogrei mane kok hai ma samo bogrei borok je sawa private tamne ni futurok hai rok ni sawa abo hai rok to ang kono khaima bogrei babai kono rahma bogrei ang kono khaima bogrei borok je tamo machok anu mazra ber khabo tang asuk himalaya ta no je borok je mazara bermani abo to mazara kotor mano huni mano karon bo thui thama yaglo nini bagai ba nini kok bai si thuyo hai ke ban nang thudi ni si bo thuyo hamarok ke busuk jakte ko ya abo to ngi me abo tatal kok ang bo anu je sing thian bo thian sakang tek sai horta norok an jelabai khorong ni mil uinai norok an tam khlai chung oto sang bin jalam to siusini anu mundu gya ko ngo je anu hake dusberi tongta an jelai mil uin norok an tam khlai gang atau saya bini selama nu mundu kia ang mai kono kontak bukuri ang sibisini ya ang kono kok sajak anu ya ko purbo tongo ang je pon teks haimini je ban je hunmani abar bebakan ya ko purbo tongo abo batam ni magi per ka abo tang saimali ata emne ke a nongi text khlema jaga hai ke ban no kok khlema jaga nong phone record dok khlema jaga tamo kok rok salai ma rok tong aro kol le koto to bo je anu sabo norok ani jalai miloi norok an tam khale le kya gang mono sengka ang nin jalan no sibis ni jalan ni bor ni jalan ni para boro ni bu sengka ka bo sawano bisram wonjo ni so ni bisram wons tuma para ni jalan ni para ni bungtam on sengka ka bo sawa bisram wons don bosku ni sawano gang bon chaga ang nin jalan sinia to nang ken ni jalan ni phutopon rohdi ang sibis ni anu mundu gya to nang kang mata bare thangai soipon tangnai ani langma yang no mata bare thangai nai mana yak muda mus semai tangga judang nin selabai cinema tong akan nono kun kisuk hema tong hake ang mata bere telangai nono semai tang lai ang bono kok bo sajak anu lego ting mutung an joko puru butung awa je kok sama na boro tabu to nin mungisi thanawo ke nono thana song riya den ka kuno somai roko thana de ringkha ringe ang thangai ni boro anu kok sengkang kang sayu ka pan je kubi kong nang sai ka buka tam sengka nono thanawo anu boro sengkang nono baike sini laikya koila baike no laikya gang sagau ang je samani yoko tabuk je samana kong saka buka Facebook ti mai lekya kok salakya namana lekya mai rong saka buka no bo sam ke nong chudu babai phungbai simisi kok salayo phungbai simisi kok salayo babai yang kuno face to face malai mabo koriko kuno somai pano nong boy malaya ko ke tabuk phunni bising tei
nung je malai mansi na bobai ka nung tabuk je lukurok to kabama nono ni sakabo yesi suri to ka je kabama khorong mili blackmail khlainai bono ko khamya nung amai phai nangnai he ke ban nung thina nangnai rok nung okok mara masa anga bhai aba hai rokle masaya ko anga bhai sama bo kore ja nung bono prai no mane nung phundo khlainai bono disturb khlayo he ke sigri sokro khlayo mane bujorti kubui aba hai rok khaimani kore ke nung tabuk je nung moi je khlaijagi dongmani obno toinai ni to kabangma social media print media kabangma jagano ni mugui kes maro kabangma phaimai sumukha nung abno ro tam sanamus bujili ni jemon nung tabuk khlaiai si khlayo honjagi tongo ba nung bobai mas malai ko malai nai nung malai mas kri ko bobai kubui ko ma bo kore borok abo jodi an jodi proof nang hangke borok anong benteng jodi proof si kore ko bor tam ni bagai perkha abo jodi borok rosna ya ngake bong ne ngen cho angbo onyo mamla khanye jemon ni mugui man hani hai ro tena ingya no ungu honjang maro khlayo ni nung je tabuk je masara berjamono toinai nung palta kes na yam hai যদি আন কোনো প্রুফ করে পরক যে আমরা হাকে দুজবে হাকে রিটার্ন খা আন কোনো প্রুফ মায়া কো পরক তামনি বাগে রেবা যদি পরক মন রসনায়া হাকে আং বং নেঙ্গে ছ আং ব পাল্টা আব খানি দং je sung saimano je আব হয়তো খাইয়া বরক যদি প্রুফ মানে অসুবিধা বলমা paran bu পারং মং খেংরা বাড়ি ni babuni অবিরাম দে প্রুফ masa sini saya pun baru jokon saiman bangke sumber saiman kok to paine nangya baru jadi kok paine nangya baru jadi hake sai to man ke sumber saiman karon ka ani busana ang kaham ke no sungjak kaham ke sukur bui sungjak ani busane kuno dos kri ba dushi kri ani busa kaham tongo bini 25 থেকে 26 বছর ka kuno kisu kos bini kuno kisu record kri ar takasa kok baru bahake mohai kaiman ar ani kok hai babai kuno malai mabu kuri suklai mani kuri ekmatro boro kok salaikia kok saiman beri sila tabu jotono bondo mane salaiman osubai to ani besaka hamano boro hake majra bermani abo belaikeno onnai kelai jago ang tam kangke mohairo tangthung ani besaka hamno mohai dusi tarthung karon kangke ani besa ang kaham saimano ani besa to musamo ang kahamno saimano ani busa ni tam ke sa abang kaham no saiman ar abori bisin tinai bini busa maraja buya ani busa bo phaisa buya bini busa phaisa buya ar bo bhake maza bereiman abono ani belake online jago ar takaisa ko bini busa ba bini nogo tamungui thikya ba ani walai da thikya na ani busa thangine naki nogana wa thangai bui buthari naki khasirika naki tab kun kisungkha na kun kisu ka na ki bini busa nogda walai thikya bini busa la thinai borok thithaka keto ani busa ka hamano je boro onotto je dushi khaimani abo belai ke onrai klai thangu tang khangke ani busa bini busa nokhla buya direct bini je nukhungni je phaglaiyo je kotho suri thikya abo tamgei thikya abo to jotono buji nei di borok jotono mai khosai sable angke borok munchu jotono babi suji jotono bebak nai di arta kacha ko ani busa tabu maisa ya tinanya nogo thukrai miya kirjagi tongo haingi tongo ani busa je kunung khangke berini buma phobai buma borok ani busa ni bagai tai mana nai ang tai tam sana jong sana thaga angke bongni kok se sana hai klai angke lasi jage lasi si tongka bongni konung sa ang sana klai thangu tam tong ani dusi ani busane tam dusi tong tam poman tong abuna mai da ta bo an busa sa som kotmang changani tangai na kalai do busa thujaka bin bu busan gan bu busan joton bin ani busan ge bin bu busa mo hai khlai mani to saya bela khan saya bule ta bo na ji ani busa shikala bin busa thujaka bo baka khampian bu khami tong gan busa mai se te nya ang busa yang ma tong go
yang abon tahu borok tang ke an busana bidu bainir khaja hai khlai ko haya bo ko mo hai tu saya ble tang hang nang kha mon bo rosanya nang thung 구분어 저디 러사양게 너로 땀 খাইনে borok kes dai hin ka ang pong no kwal ta kes nai an busa je kono khangke bong sago parja borok phunu go jamang kha tangan busa ka ham borok berjana kalai ane mungke abiram da burma ini ke an beri sari mau bawa para kala amo nagara pari ini mungke abiram da burma mau bawa para kala asini monggan ke hoshi kengara klai terus yang bias ke lesin ke aba sipai jala diserangan